nk'umupolisi Desire Uwamahoro. afunzwe ubu Desire Uwamahoro. w'amahoro arabizi, barashobora kumubaza, arabizi ivy'ingene isoko yaturiwe kuko yari acuditse cane n'abo ba Adolphe, arabizi. Kumbure siwe yategura ngo canke aturire, ariko ari mu bapolisi bari hajya mu babiteguye, mu babikurikiranye, kuko hariho n'ubuzi yahawe mu nyuma umengo bwo gukurikirana bamwe mu bakoreshejwe, kuko bamwe mu bakoreshejwe mu guturira isoko hariho abishwe, ariko hariho abatashoboye kwicwa, ari nabo muri abo jewe nahavuye mbonana nabo, kandi nagira ndabishimangire ko yuko ico gihe nababonana nabo, abo bamwe mu baturiye rirya soko bakoreshejwe na leta ya CNDD-FDD, nabonanye nabo bariko barahigwa nabo ngo bicwe. Hanyuma ndibuka yuko naragize ikintu cyo kubafasha kugira ntibicwe, kugira abarundi tuzomenye ukuri, tumenye n'ukuri, kuko kenshi reka ndababwiza ukuri, biraba mu bintu bene abo bantu batanga nk'icyo no kwita condition, ni ibintu nabo basaba kugira bayemere kuvuga ukuri, gutanga ukuri. Rero hari aho nabashikanye baratanga uko kuri, baravuga ibyabaye byose, baravuga integuro yavyo, hanyuma na jewe ni muri iyo ntumbero bampaye ikiganiro ido nido, baravuga amanama aho yabereye, abayakoresheje nabo nahejeje kudondagura. Mu bakozi b'iperereza nababwiye ko hari uwo ntovuga, ariko harimwo nk'umumajoro yari asanzwe azi ko akorera cyane iperereza, umumajoro bita Maregos, nibaza ko yitwa Jean Bosco, izina ry'ikirundi ntaryo nibuka, ariko mu nyuma CNDD-FDD baramugandaguye. Alors uwo onyi rero nagomba kubabwira ico yakoze, igituma banamwishe mu nyuma, bamaze kubona ivy'isoko. Nk'umupolisi Desire afunzwe ubu Desire w'amahoro arabizi, barashobora kumubaza, arabizi ivy'ingene isoko yaturiwe kuko yari acuditse cane n'abo ba Adolphe, arabizi. Kumbure siwe yategura ngo canke aturire, ariko ari mu bapolisi bari hajya mu babiteguye, mu babikurikiranye, kuko hariho n'ubuzi yahawe mu nyuma umengo bwo gukurikirana bamwe mu bakoreshejwe, kuko bamwe mu bakoreshejwe mu guturira isoko hariho abishwe, ariko hariho abatashoboye kwicwa, ari nabo muri abo jewe nahavuye mbonana nabo, kandi nagira ndabishimangire ko yuko ico gihe nababonana nabo, abo bamwe mu baturiye rirya soko bakoreshejwe na leta ya CNDD-FDD, nabonanye nabo bariko barahigwa nabo ngo bicwe. Hanyuma ndibuka yuko naragize ikintu cyo kubafasha kugira ntibicwe, kugira abarundi tuzomenye ukuri, tumenye n'ukuri, kuko kenshi reka ndababwiza ukuri, biraba mu bintu bene abo bantu batanga nk'icyo no kwita condition, ni ibintu nabo basaba kugira bayemere kuvuga ukuri, gutanga ukuri. Rero hari aho nabashikanye baratanga uko kuri, baravuga ibyabaye byose, baravuga integuro yavyo, hanyuma na jewe ni muri iyo ntumbero bampaye ikiganiro ido nido, baravuga amanama aho yabereye, abayakoresheje nabo nahejeje kudondagura. Mu bakozi b'iperereza nababwiye ko hari uwo ntovuga, ariko harimwo nk'umumajoro yari asanzwe azi ko akorera cyane iperereza, umumajoro bita Maregos, nibaza ko yitwa Jean Bosco, izina ry'ikirundi ntaryo nibuka, ariko mu nyuma CNDD-FDD baramugandaguye. Alors uwo onyi rero nagomba kubabwira ico yakoze, igituma banamwishe mu nyuma, bamaze kubona ivy'isoko. Murabona isoko yarahiye, yaraturiwe. Isoko ituriwe, nababwiye yuko mu matoza twagize, kandi uwo umwe mu barituriye yatwibwiriye, par exemple yaratubwiye hariho nk'umuntu w'umwarabu, nibaza ko aturuka akomoka mu gihugu ca Pakistan, ariko umengo bavuka hajya mu Burundi. Muramuzi, yari afise societe ikora amasaha, yaradandaza n'amasaha meza, sinzi ko nibahita gute, sinzi ko ari electronica, hariho izina electronica cyari ikintu nk'icyo, sorry ndaza kucibuka. Yakorera aha kuri iri barabara bita Avenue de la Mission. Ujya rero niwe iperereza ryari ryarahaye isoko yo kuja kubazanira buriya bufu, iriya fu y'ubumara, ni poudre bakoresha mu guturira ahantu, iyo bashatse guturira ahantu hanini
ibintu nkabijya ni poudre ni ibintu criminel ni ibintu by'abagizi ba nabi. Uriya mwarabu rero reka ndanamuvuge izina, ndazi ko amazina yabo yitwa Somji ujya mwarabu, baravuga ko ari we rero yoba yarahawe atumwa burya bumara bw'ifu. Hanyuma uwamutumye n'umwe mu bategetsi ba CNDD-FDD, ariko kandi ndazi jewe ubwanje mu matoza nagize ndabizi yuko yari umugenzi w'uwari umukuru w'igisagara ca Bujumbura Evrard Giswaso. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura Evrard Giswaso yari umugenzi w'ujya mwarabu. Hanyuma biravugwa rero yuko amaze kubona ijya soko ihiye ujya mwarabu, agaca yibuka n'ivyo bamutumye, yaratahuye yuko ifu y'ubumara bwo guturira bamutumye muri Pakistan, yaratahuye yuko ari vyoba vyaturiye isoko. Hanyuma yoba yarabibwiye abantu, abibwiye abantu rero bisigura ko wewe yatumwe atazi ico bayikoresha, atabwiwe ico bayikoresha. Ego cyane gose ego vraiment wewe nta bugizi bwa nabi hano twomushirako. Uriya muntu umengo yavukanye yarafise ubwene igihugu bwa Pakistan, nta yitwa Somji, nta nukuri nta ntumbero mbi wewe yarafise, nta mugambi wo guturira yarazi. Wewe bamuhaye isoko aja mu gihugu ca Pakistan kuzana iyo fu. Hanyuma yari umugenzi w'umukuru w'igisagara ca Bujumbura Maître Evrard Giswaso. Hanyuma iryo banga rimaze gusohoka yuko uriya mwarabu yagiye kuzana ubumara, donc ifu y'ubumara bwo guturira, ijeje guturira, bimaze kuvugwa yarabibwiye abagenzi biwe. Reka ndababwire, yari afise uwundi mugenzi nibaza mubo yabibwiye, yakora mu buserukizi bw'igihugu kimwe c'ibihugu vya rutura haje Bujumbura. Uwo mugenzi wiwe urwego rw'iperereza rwaramutumyeko bashaka kumubaza ivyo yobazi. Hanyuma yoba yarakiza ararokoka, kumbure nawe yari kwicwa, yoba yarakiza ararokoka kuko mu CNDD-FDD bakuru harimo umugenzi wiwe, aramuvugira, uwo muntu baramureka. Mugabe icakurikiye mu ndwi yakurikiye, uravuze ko isoko bayituriye n'ivyo itariki 27 z'ukwezi kwa mbere 2013. Inyuma y'indwi imwe gusa, umengo ku munsi w'Imana wakurikira itariki 20 z'ukwezi kwa mbere, ujya mwarabu urwego rw'iperereza bace bamwica, bace barungika abantu bo mwiperereza baramwica. Kandi umengo harimo abanyene bamwe muzi aba ba Kazungu ntihenze, barambuye ko yari mu bagiye gukurikirana kiye gikorwa cyo kumwica. Umunsi bamwica Kazungu yari hagiye nyene kuri Avenue de la Mission, mengo ari karabikurikirana. Alors ndatanze ibintu bibiri, hariho ujya mwarabu yaciye yicwa. Uno munsi mugiye mu gipolisi, mugiye hehe, mwobibona nta enquête nimwe yigeze iba kubijanye n'urupfu rw'ujya muntu. Kandi muzi ingene afise abavukanyi, afise abantu umuryango ukomeye hajya, ariko nta hantu na hamwe vyanditse, nta hantu na hamwe, nta n'umuntu n'umwe yigeze akurikiranwa, nta cegeranyo na kimwe muri polisi muzosanga kivuga ku vya rujya rupfu. Hanyuma ivyakurikiye mwarabibonye, bahavuye bafunga n'umukuru nyene wari umukuru wahoze ari umukuru w'igisagara ca Bujumbura Maître Evrard Giswaso, baramufunze. Alors officiellement bariko baramufunga, ba Adolphe boba bivugisha yuko bamufunze yuko yoba yaragize uruhara mu gutanga ibibanza mu isoko hadakurikijwe amategeko, ariko biravugwa yuko nawene yafunzwe mu guhabwa agasopo kayo mabanga yari karameneka kubijanye n'ivyabaye, kuko bari babizi ko Evrard Giswaso arabizi. Urumva ko yari afisemwo umugenzi yabigizemo uruhara, uwo mwarabu barabagenzi. Biranavugwa yuko uwo mutegetsi wa CNDD-FDD tuvuga bene kuduha amasoko baduhaye, biravugwa yuko ashobora kuba ari Evrard Giswaso, ariwe rero ba Adolphe batumye kuja kuraba ujya mwarabu, hanyuma bakamuha iryo soko. Giswaso rero umunsi umwe kumbure nawe azobwira abantu icatumye aja gufungwa, azobwira n'abarundi ico abiziko. Bon, nivyo. Hanyuma navuze umuntu yitwa Majoro Jean Bosco, umengo irindi zina ryiwe yitwa Ndayisaba canke Ndacayisaba, uwo bita Maregos yari umuntu azwi mu gisoda, yari mu majoro wo mu gisoda, mugabo yakorera cyane iperereza. Niwe yaduze hariya muri ririya soko nkuru rya Bujumbura. Nivyo ngenda babwire rero ku batabizi, murabona kuriya kuntu isoko nkuru ya Bujumbura yari yubatse, nta numwe atibuka ubuhinga yari yubakanywe, nta
n'umwe atibuka ubukomezi bw'inkingi za rirya soko, ubukomezi bwa rujya rusenge ni ukuvuga iriya toiture, ruriya rusenge rwari rwubatswe gusa mu vyuma. Rero bagiye guturira irya soko, Majoro Jean Bosco ujya batazira Maregos babanje Jean Bosco Nsabimana urakoze, bamutazira benshi bamutwa izina rya Maregos, bamwita Margarete. Rero yaraduze muri ririya soko hejuru imbere yuko baturira, yaraduze yo hariya hejuru muri toiture nyene hariya mu gisenge, aja gushirayo amabombe bita dinamite. Yagiye kwinstarayo utubombe bita dinamite, n'utudinamite nyene two gufeza sote. Donc twategerezwa guca utwo tubombe nitwo twategerezwa gusambura rujya rusenge. Rero aha rero niho nashaka kubabwira, burya umunyakibi agira n'ubujuju bwinshi. Urumva no mu guturira baribagiye ko bazovuga ko ibintu byaturiwe na accident, bakora ikindi kintu batari gukora, bajanayo n'utubombe. Urumva ayo mabombe rero niyo yaheze yereka abantu yuko urusenge rutahiye, urusenge ahubwo rwasambuwe n'utwo tubombe nyene duturika bita dinamite. Nitwo twatumye rero rujya rusenge rw'isoko ruca rugwa ruraryama. Mu bisanzwe nta muriro uwari kuryamika rujya rusenge na zirya nkome uko musanzwe muzi. Umuriro uraturira ariko umuriro ntusambura ivyuma. No, bijya vyuma murabizi uko byari bimeze, hanyuma mukaraba na distance biriya vyuma byari biriko, hariho imetero nyinshi cyane gushika hariya hejuru. Urumva nta reka mbendagejeje aho rero utwo twarutorero nako ndatanga ibi rero Rufyira avuze ngo vya nkuru nziza bari babiteguye, yarabizi yuko baturiye kujya kuntu yaciye ava mu nama gihuti muri Ethiopia, agaca abwira abarundi ku maradiyo ngo nce mpagarika n'urugendo narimwo ngo nje guhoza abadandaza. Bijya bari babiteguye, ni inkinamico bashaka nyene abikore kujya kugira yereka abarundi cyane cyane abadandaza ko nawe yifatikanije nabo n'akababaro, kuko muvyibuke yuko ivyo vyo gusivya ingendo no kuva mu ngendo iyo yarari yarongeye arabikora bahejeje gukora ibara mu 2011 mu kwezi kw'icenda, hari le 18 septembre yarasubiye arava mu mahanga bahejeje kwica bajya abanyagihugu bo mu Gatumba, naho nazavuga ngo wasibije urugendo yarafise. Ni ibintu baba bateguye bagaca baza gukina. Ego Bob Rugurika, ego imbere ko nsubira kwa Gabriel Rufyira, uratubwiye abateguye guturira rijya soko. Nari nakubajije ni bande bakoresheje abakozi b'iperereza, bakoresheje abasivile, abasirikare, abapolisi, abanyamugambwe, bakoresheje bande? Wanatubwiye yuko Maregos ariwe yagiye gushiraho tujya tubombe mu isoko kugira bizoturire, yabishizeho ku makuru wegeranyije ari mwijoro ku isoko ryugaye. Hanyuma mu guturira bajya baturiye bari baraye mu isoko, kw'isoko ryugagwa karise n'abanyezamu, hama rikaba ryazindutse rasha binjiye mu ba mbere nk'abagiye kurema isoko. Ababikoze bakubwiye ko babishize mu ngiro gute? Nahereje kugusigurira kumbure sinagenda domako, mugabo nakubwiye igituma n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD nabikubwiye bwarakoresheje abakozi b'iperereza, kuko Adolphe Nshimirimana yari yatwara iperereza. Nakubwiye ko mu baturiye harimwo abakozi b'iperereza, nakubwiye Major Jean Bosco Nsabimana Maregos, nakubwiye n'abandi, hariho uwo nanse kuvuga izina, mfise izina kuko hariho babiri baduhaye ibiganiro intahe, nukuvuga kuri mikro, baremera kuvugira kuri mikro za RPA. Ivyo biganiro turabifise, umwanya n'umwanya ndazi ko tuzobikoresha mu kubibwira abarundi bumve ido nido, canke umunsi hazoba intahe, nukuvuga nk'ubutungane tuzobitanga kugira abarundi baze batunganirizo cyane cyane ababuze. Hanyuma nakubwiye harimo abapolisi, harimo igipolisi rega iruhande ya rya soko. Mwibuke yuko hariho hajya nyene kuri Soje Makengira, uravyibuka hariho poste de police, ingyo vyo uravyibuka abapolisi, hariho n'agasho. Rero ivyo biriho bari babitunganije. Nakubwiye ko harimo uyu generale Gervain Ndirakobuca uno musi arongoye inama nkenguzamateka. Kijya gihe muramubizi yarari mu barongozi b'igipolisi. Alors harimo igipolisi, harimo documentation, iperereza, harimo n'umugambwe ndakubwiye abo ba Giswaswa
bari abanywanyi ba CNDD-FDD n'abasivile. Hanyuma mu baturiye harimwo abasivile ariko bakorera iperereza. Nakubwiye umunyamahanga batumye kuzana iyo fu y'ubumara muri Pakistan. Urumva abo bose hakoze abantu benshi. Reka duhere no ku mukuru w'igihugu Petero Nkurunziza ubwiwe yarabizi mu makuru dufise mu ntahe, no kuvuga témoignage, ama interview dufise tubitse, dufise amajwi n'abantu bahari amazina ariho. Baravuga ko umukuru w'igihugu yarabizi kuko Adolphe yarabivuga. Hanyuma yari yababwiye ko ari igikorwa cy'igihugu. Ushima mu kubabesha abambere yababwira ngo bashaka guturira irya soko ngo kuko ngo bashaka guhana ngo baje badandaza bose barimwo ngo nabo muri ADC Kibiri. Bobo yabitirira ADC Kibiri kuko sinzi ko muvyibuka, hariho umunsi higeze kuba ikintu abantu bahamagaye grève générale. Barigeze guhamagara grève générale imbere y'uko irya soko iturirwa. Hanyuma ndibuka nivyo Sojemake nta bantu benshi vyamba bagiye gukorayo. Ico gihe nabo abadandaza ntibagiye kurema isoko. Mu gihugu cose hari habaye grève, abantu mengo bashaka kugaragaza akababaro k'ibintu vya cherté de la vie, ibiciro vyari vyaduze cane. N'ivyo rero bababwira ngo dushaka guhana ngo baje badandaza benshi ngo nabo muri ADC Kibiri, no kuvuga ya plateforme ya opposition kijya gihe niyo yari ihari urikiyemo imigambi ya opposition. Ariko mu nyuma abo bamwe muri abo baduhaye intahe dufitiye ama interview baratubwiye yuko bijya bintu vyabo bishobora ngo kuba bifitaniye isano, ibi vyo guturira amasoko bishobora kuba bifitaniye isano ngo n'ibintu vy'ibintazi vyabo, vya bintu vyabo bemera abapfumu bababarira. Bababwira yuko ngo intwaro yabo ngo izokomera irambe nibashiraho ubukene bwinshi mu banyagihugu mu gihugu. Urumva rero ibintu vyo guturira amasoko vyovyo baciye ngo babigira intumbero, kuko umwe mu baduhaye ikiganiro, mu baduhaye témoignage tugifitiye amajwi, yaratubwiye ingene baturiye irya soko muri Bujumbura. Mu nyuma aduga Igitega niwe yaziturira, mu nyuma aja mu Ruyigi hari aho yaturiye, hari aho za Karuzi hari isoko ya Bugenyuzi muzobaze zasha muri kijya gihe. Je ndibuka ko RPA twarabikoze ko cane. Mu nyuma n'isoko nkuru yo mu Kayanza kuri centre baraturiye, isoko y'Igitega baraturiye, isoko yo kwa Kalfani haji Ngozi baraturira. Baraturira gusa isoko ya Bujumbura niho bakoresheje ubwo bumara buvuye muri Pakistan. Yoyo bari bateguye yuko kabisa iba umuyonga kujya nyene babiteguye. Rero ayandi masoko mugiye kubaza baraturira, nivyo ibintu vyinshi bigasha, mugabo hari abantu wasanga bashoboye kurokora utuntu twabo. Ego imbere ko nja kwa Rufyiri, abaturiye barayeyo bazindutseyo bakubwiye ko babigenjeje gute? Bazindukiye bari bamaze 2 jours bahagenda baraba mu makartie, baraba kuko bategeza ngo kuraba aho bazoturirira. Hanyuma iyo fu sinzi kubibona, ifu bategerezwa kuyicisha hajya hose, hajya hagati mu bibanza, urabibona kuko barayitkumemera. Sinzi ko mu Kirundi bakoresha kumemera, kumijagira. Voilà, ni nkuko barayimijagiye. Rero barinjiyeyo kijya gicugu no imbere yaho mwijoro barinjiyeyo, ariko neza na neza hajya badomeka, hajya barinjiye barakwiragiza poudre hose, barabona bati bizogenda uko. Hanyuma reka nkubwire ikindi kintu, buriya ibintu vyo guturira baturije bene izo poudre haba ubuhinga nyene bw'ubugizi bwa nabi, izo technique criminelle. Barafata nk'umugozi bafashe aho baza kuvuga bati aha umucano niho uza guhera ugacuranda gata gutya na gutya. Barahashira rero nk'ibintu vy'imigozi, bagashiraho utuntu nyene baturira, ashobora guturira ari kure akabona ingene umucanga ugiye ukagenda gushika naho rero ushika hahandi bisambukirira rimwe byose bigakwira hose. Nuko rero yaratubwiye ko barinjiyeyo. Hanyuma ushima hari ikintu ngira ndakubwire, amaradio ndibuka yavuze, sinzi ko mubizi, bagiturira irya soko muribuka ko baciye bakikuza, baravuga yuko ata muntu numwe ashobora gusubira kuhegera. Ivyo nyimba muvyibuka. Alors ico bari bakoze mu canze no kubera iki, hariho abanyezamu bivugwa ko bari biciyeyo. Hariho nk'abanyezamu babona batebana, uyu unyi yabonye ingene twateguye, abo rero barabishe. Rero harageze hashobora no kuba hariho abahiriyeyo boba bari bashitseyo.
urumva ivyo rero vyose n'ibintu amatohoza atigeze yerekana. Nico gituma rero ni ikibazo gikomeye ariko kandi coroshe kuko amakuru ariho yoroshe cyane gose. Bajya abantu bose ndiko ndavuga barabizi, barazi vyakoreshejwe. Hariho abadandaza bafite amakuru menshi, kumbure nibaza ko Rufyiri aza kugira icyo abitubwiye ko, kuko Rufyiri urabona arakorera no mu gisata c'abadandaza, yahora ari umudandaza. Nibaza ko ashobora kuba abise ko amakuru. Hariho abadandaza benshi Ines, Rufyiri kumbure reka ndeke nawe afata ijambo, bavuze ko babonye, hari ibimenyetso babonye. Hariho nabo vyavuze ko quelques jours avant, sinzi kuvyibuka, iminsi mikeyi imbere hoba hariho n'abahawe uruhusha rwo kuja gukurayo ibidandazwa vyabo. Ivyo nyingira Rufyiri araza kubitubwira. Sinzi ko muravyibuka, erega nyuma muvyibuka hariho n'umudandaza akomeye cyane gose inyuma ya rijya turigwa gisoko bafunze, umuntu bita sinzi ko, nibaza ko ari Mwalimu Juma. Umuntu bita Mwalimu Juma yarafise amaduka akomeye hajya muri Asiatique, aturuka muri za Kinama. Mu bisanzwe sinzi ko muvyibuka, ndibuka ivyo vyose ndabizi. Yarafunzwe inyuma y'iminsi mike y'iturirwa rya rijya soko. Uwo Mwalimu Juma n'umuntu akomeye cyane, nawe rero bavuga ko baba bagiye kumufunga gato kugira bamutera ubwoba ntavuge ivyazi, kuko barazi nyene isoko yaturiwe. Hariho abantu bari bagiye umengo baramujya kara bati wewe ikure y'ibintu byawe, kuko nibaza ko yarafitaniye ubucuti na bamwe mu basende David. Voilà, hariho rero amapiste menshi. Hariho abantu babanje gukurayo ibidandazwa byabo 2 jours avant. Hariho n'ikindi gikorwa cyari cyabaye ca inventaire y'amastand, abantu mengo ngo bari bagiyeyo. Ibintu nk'ivyo byose ni ibintu rero tushobora kuzokorera ko vyoroshe kugira abantu baturiye iryo soko bakubitwe ntaye mu gahanga, hanyuma abatuririwe nabo kameme baze bashumbushwe, kuko ntibishobora kurangira gutyo. Ego, urakoze cyane Gabriel Rufyiri. Bube yarabicishije ko, ariko n'abari mu gisagara ca Bujumbura twaravyumva, baravuga ko ariyo abadandaza koko boba bari baburiwe bagakurayo ibintu. Hariho n'abandi bavuga ko hariho rimaze gusha, bavuga ati hari ibintu dutahuye ubu, twabona utumenyetso. Wewe warakurikiranye cyane ya dossier, wari hafi cyane y'abadandaza, nubwo we muri Oricom watubwiye yuko atamatohoza murakora, tuvuga utokwemeza uti yaraturiwe canke cabaye igisida. Hari abadandaza ko mwakorana, mwababaye hafi, boba barabikubwiye ivyo bintu? Hari utumenyetso boba barabonye imbere yuko isha rihiye bakibaza yuko ko ibivugwa ko ryaturiwe vyabaye vyo, canke ayo makuru mwe ntayo mwigeze? ntakubesha nk'umuntu nkunda kuvuga ibintu mba namaze gutohoza, noba ndakubesha ndakubwiye ko twebwe muri Oricom tuba twaragize amatohoza ku catumye haba donc cyatumye iryasokisha. Gusa ikintu novuga nuko mu bisanzwe bitumvikana na gato, isoko ryari rifise ibintu bingana gutyo oyi, ntihabe ico no kwita inakete independante, donc amatohoza yimbitse, donc yigenga, yoza kuhumuriza abari bafise ibintu hajya. Kandi kira noneho hajya ibintu vyahombeye, hahombeye igihugu, hahombera abantu, hahomba nico no kwita reputation y'igihugu. Kuko burya nkuko Bobo yabivuze, burya isoko nk'irya ihiye, hanyuma mu nyuma hagasha amasoko atari make. Kuba atavyibuka, burya nk'isoko yo kuje yahiye kabiri se kumuvyibuka, burya kwije bijya soko yo kuje yahiye inshuro zibiri. Ivyo rero ni ibintu biba bitaha ishusho nziza igihugu n'abanyagihugu, ntibishoboka, bica bigora. Ikibabaje kinarushirijeho nuko atani ikigwa vyigeze biduha, nta n'ikigwa vyigeze biha abarundi. Biragoye rero gutahura ukuntu ibintu nk'ivyo biba ntihabe amatohoza. Ko twe mwishamwe rikomeye n'ubu tuguma dusaba amatohoza yigenga, yanditswe urwandiko, rapport officiel, ikaba abantu bakabibona mugabo yigenga, kuko kwisi hose biraba. Sinumva ko mu Burundi ariho bitoba ivyo. Rero nibaza yuko twebwe ico dukora akazi ko gusaba yuko hoba amatohoza, nico kuko mu bahombeyemwo jewe ndi mwabo bantu, ko nanje
nari ndahafise ibyo ndahakorera mugabo bisigura yuko twebwe natwe jewe nk'umuntu n'umuryango dukeneye amatohoza kumenya ishatumye ryasokisha mugabo nituvuga ibyo sindabivuga kubera ibyo novuga ko twari tuhafite oya cyane cyane ndabivuga nk'umuntu asanzwe ariko kazi akora kuko umuntu abiravye neza biraboneka ko mu by'ukuri hari ibintu bitameze neza bitumvikana urumva rero ko RP yagize amatohoza nibaza ko nyamba by'ukuri abatwara bagomba kwerekana ko ukuri atari uko bo kwerekana amatohoza yumvikana tukabimenya abarundi hatuka barashashaye kumenya ukuri kumvikana ibi rero kwibi by'isoko ni ibintu biboneka neza yuko harimo ibintu bya negligence kuko mpereye kuva igisha nababwiye ingene byagiye biragenda kugeza kuno munsi nyuma y'imyaka 13 umuntu akaraba nkuko nabivuze inshuro zishika kuri amasosiyete ashika kuri 4 amaze kuyihabwa bijya soko kugira ngo ishobore gusanurwa biraboneka yuko hariho igihugu bashobora gusigura ego tuca tuhagera utwara urikome uranavuze ko wanakorerayo mbega hari isoko rimaze gusha abadandaza mwaragerageje hariho mwari mufise assurance ubwishingizi mwaragerageje gusaba indishi harabaye ibiharuro vyerekana ibyakozwe ibyahahiriye kugira ngo musabe indishi canke hakurikiye iki abari bafise amasiranse urabizi ibintu by'amasiranse nuko atamuntu ari ngaha akurikira iby'amasiranse ari kubibabwira neza mu bisanzwe asiranse kugira ngo ishumbusha wewe ico wagirishije washize muri asiranse washizemwo yuko iramutse ihiye canke ari ibyo bita catastrophe naturelle canke ari ikindi ari umuriro uba wabivuze utabivuze rero ibyo ntibiheza ngo bikunde ikibazo kihari kandi ibyo nukumva ko uruhara rwa leta n'uruhara rwa leta en principe kuko bajya abantu bose nibaza ko atanica 2% c'abantu bari hajya ibintu byabo byari hasire ibyo rero murumva ko cyari kibazo kandi bikaca biba n'ingorane nuno munsi n'ahandi hose ni nkuko nyene ibyo rero nico gituma mvuga nti ingorane ikomeye ku bintu bijanye nk'ivyo vy'amasiranse umuntu arabona neza yuko atabantu bari bagirishije asiranse benshi nico gituma burya abantu benshi nkuko mwabivuze benshi baraduze ruguru abandi baracitse abasazi sinokubwira ibibazo byabereye muri iryo soko by'ukuri ego isoko ryaturiwe muri 2013 kuva muri 2014 leta y'u Burundi yatanguye kumenyesha ko hagiye kubakwa inyubako kijambere batanguye bavuga ko ariyo izohubaka mu nyuma mu myaka yakurikira inamashikiranganje zigenda ziremeza amashirahamwe ngo yahawe iryo soko haravuzwe ishirahamwe ry'abashinwa kuri leta ya Nkurunziza haravugwa ishirahamwe ry'amabanki ABF kuri leta ya Ndayishimiye aha baranaduha amasango kw'ibikorwa vyategezwe gutangura muri ndamukiza 2023 bigahera muri ndamukiza no mwaka twatanguye 2026 niho bavuga ko inyubako kijambere bazoyinjira ku mugaragaro Gabriel Rufyiri abarundi ntibamenyeshejwe aho ayo mashirahamwe yananiwe muri Oricom hari mvo mwamenye kuri ayo mashirahamwe abiri ntanguye kuvuga tutarashika kuri iri rivugwa uno munsi ryahawe isoko mwaramenye igituma abo bashinwa batabikoze igituma ABF batabikoze ngo bashire mu ngiro bubake iyo nyubako nkuko bari babiherewe isoko ni n'amashikiranganje ubwa mbere kw'ico kibazo coco kubera nkuko mubizi twebwe ku bintu bijanye n'amasoko ya leta turabikurikirana cane byo gutanga amasoko tukagira n'amatohoza kuri byo twaragize amatohoza rero kw'ico kibazo twumvise ingene isoko yatanzwe twasanze ahubwo atari umushinwa ahubwo yari wari umu ambasaderi w'u Burundi mu Bushinwa yitwa Gaspar biciye ku mudamu wiwe mu nyuma urumva byari byaciye muri Conseil des Ministres baratanga iyo soko
mugabo dusanga irya shirahamwe bahaye ni iry'umudamu witwa Gaspard yari umwambasaderi w'Uburundi mengo mu Bushinwa ico gihe. Mu nyuma kuko twagize amatoza twaragiye jewe na n'uwatwara witwa Audace yatwara Sijek ico gihe twarumvikanye turagenda jewe ndasaba rendez-vous muri ambasade y'Ubushinwa baratwakira sinzi ko twagiye turi batatu navyo nibuka neza mugabo batuturamubaza tuti iri societe konzi yuko mu Bushinwa amasosiyete yose aza gukorera hanze igihugu biba bibi igihugu kiba kibizi mwebwe hari ico mwamubiziko araturahira ararengwa uwo mwambasaderi yarahari ico gihe yuko ivyo bintu atavyazi hanyuma iryo shirahamwe atajyazi turero turabandanya tugira amatohoza tumaze kugira amatohoza twasanze mu vy'ukuri ryari ry'uyo muntu tumaze kubibona turasemerera turavuga yuko kandi no ryari rigishingwa dongo ishirahamwe rero rigishingwa bakava ngo rigira ryubaki twe twabona ko ivyo bintu bidashoboka kandi ari ry'umurundi bavuze ngo ni ry'abashinwa mu nyuma niho umukuru w'igihugu yarahari ico gihe yafata ingingo yuko baca babihagarika bihagaze aho hari mwaka 2014 bihagaze bica bigumuko mugabo nta gihano na kimwe kigeze gitangwa kw'abo bantu bagize ayo mafraude ivyo rero mu bisanzwe ingene vyari kugenda nk'uyo ko bari babonye yuko twerekanye ko by'ukuri ari amafraude bariko barakora kugira ngo ivyo bibe bari guca babahana mugabo ntitugeze tumenya ikintu cakurikiye mu nyuma kw'iryo shirahamwe rigira kabiri byarasubiriye bica mu nama shikiranganji bavuga yuko babihaye ABF Association des banques et des établissements financiers mu Burundi yitwa ABF ivyo rero sinobabesha sinokugira iyo vyahereye kuko umengo bavyatanzwe mu mwaka wa 2017 sinari mu Burundi jewe ico gihe ntavyo mugabo narumvise ko byarace no mu nama shikiranganje ivyo rero navyone byahavuye bigenda uko nyene bihera nk'ifu y'imijira nta muntu yo kubwira ati yananiriwe ngaha mugabo jewe ndafise inyishu ngaha ariko ayo mashera hamwe abiri naho twoja uko ubu tugeze kujya kane uko ariko ndabivuga tugeze kujya kane jewe ndabifata ntaho bitandukaniye na bijya bintu byandi masosiyete byandi maproje yose agigwa byandi masoko yose agigwa jewe nkanofatira ku kintu bita Nikere do Musongati maze gutangwa inshuro zirenga 4-5 usanga umenga ni meme scenari arico gituma jewe nibaza yuko dufise ikibazo kandi mu bisanzwe nk'ubu yaba abo muri leta bemera ko tugira deba kwibi bibazo nibaza yuko twobivugana kuko urabona ko hari ikibazo gikomeye cyane z'inyungu z'akagwi k'abantu cyangwa inyungu z'abantu batababona iyo baja kuko ntivyo kumvikana na gato ukungene umuntu adakuramo icigwa jewe imbere yo gutanga hari kibazo nashaka kuyishura kuvuga ko kijanye nuko tudakura mwo ivyigwa mu bintu biba vyadushikisha byaradushikiye ntivyumvikana na gato ukuntu n'amashikiranganje ishobora kwiga ikintu inshuro 4, 5, 6 mugabo ntikuremwe icigwa hanyuma ntivyumvikana na gato ingene isoko nk'irya nkuru ya Bujumbura yahiye ayandi yagasubira gasha mugabo nuno munsi ugiye kuraba amasoko ari tutoturu mu gisagara n'ahandi ukaza kuraba n'amagareri yashizweho usanga hakorera abantu barenga ibihumbi barenga 500 bashika igihumbi 2,000 ugaca usanga nta norme de sécurité nimwe yigeze igirwa ibyo bintu rero jewe nivyo niho ngerageza kugira inanarize bikansiga mu bwenge nukuri nk'ubu umuntu yogenda aha bita kwa bagira ko akaja aha bita kwa Ndayizamba akaja n'ahandi hariho de norme bagomba gukontorora kugira ngo abantu babashira ahantu mugabo usanga ivyo bintu ubu rero nagenda babwire ko mu gisagara ca Bujumbura ahantu hose hari amagareri ahantu mu bisanzwe ahantu hamaze kurenga abantu 100
hariho de norme bijanye n'amatuwarete bijanye n'amasenkiteri bijanye n'inzira igihe ibintu bihiye ivyo nta namwe ubisanga usanga umengo nibisanzwe naragiye kura mushikiranganji abashikiranganji bagiye barakuranwa batwara ubushikiranganji bw'inyubako n'abatwara igisigara ca Bujumbura kikiri igisigara ca Bujumbura twarabuzi umenga ivyo bintu ntibibaraba donc rero turafise ingorane ikomeye cane ya culture de prévention iyo ni ingorane mbona ihambaye tutagiye ko ico kibazo c'amasoko waruheje kubaza Ego urakoze cyane muri 2024 umugambi wo kubaka inyubako kijambere muri kiriya kibanza cahozemwo isoko nkuru warahawe umurundi yatasha avuye mu mahanga Fabrice Manirakiza nyuma y'umwaka iryo soko bari beguriye Fabrice leta yamenyesheje ko bagiye kubikorana mu kiganiro yahaye kwigenekezo rya mbere kigara mu mwaka uheze abarongoye ibimenyesha makuru president Ndayishimiye yamenyesheje ko babigiyemo nawe atazobikora wenyene ari kubera ko basanze ata buryo bwo gukora uwo mugambi